Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wa subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Wa sallallahumma ala khataman nabiyyin wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa atba'ihi al-kiram, amma ba'd. Pertama-tama, yang saya hormati dan saya muliakan Ketua dan Panitia Pembangunan Masjid Al-Ansar Rappang, Takmirul Masjid, sininna tomatoakku, sijiselekku, worowane makkunrai, jamaah subuh yang sama berbahagia. Bersyukur maraja lao ri Puang Allah Ta'ala, kita masih diberikan iman oleh Allah. Engka ritu teppe mattugengkeng ilalenna atitta, atau pada engka ritu laksanakan parentana Puang Allah Ta'ala, iyanaritu sempajang subutta sibawa berejama. Maripe'ni yangkalinga alebbirenna sempajang subutta, naiyakia parellu ijaga madeceng iyaro, pekkogi carana wedding mannennungengngi sempajang subutta sibawa berejama nalettu mateta matu, insyaallah. Salah satu hadis yang paling populer yang disampaikan oleh ulama-ulama kita setiap pengajiannya, termasuk Anre Gurutta Khalifah Baja Parepare almarhum, "Man shallal bardaini dakhalal jannah." Nigi-nigi tau jagaiwi dua sempajang wettu cekke, dakhalal jannah, tamai suruga. Di antara dua ibadah yang sulit dilakukan oleh orang-orang munafik itu adalah sholat isya dan sholat subuh. Iyanahe kaminang mawatang mawerre naola tau munafi'e massempajang, iyanaritu sempajang issana sibawa sempajang subunna. Lebbi-lebbi paha sempajang subue. Jadi okkoro biasa yukkuru aleta, yukkuru atitta, yukkuru teppetta, apakah saya ini orang beriman ataukah saya orang munafik? Maka diukur ketika melaksanakan sholat isya dan sholat subuhnya. Nasaba magai, hadirin sekalian, ati pa tu ipake massempajang. Ya, teppe pa ipake massempajang. Pa engka to massempajang hanya karena menggugurkan kewajibannya kepada Allah. Ada orang yang sholat itu betul-betul rindu kepada Allah. Dia menantikan waktu sholat. Ya. Makkedani gurutta patasawufu e, dua mitu itaja tuo ri lebo'na iye tanaewe. Ya, upakkuling. Dua mitu itaja tuo lebo'na iye tanaewe. Aga ero? Pertama, wettu sempajang, kedua, amatengeng. Ya, upakkuling. Dua mitu itaja tuo ko lebo'na tanaewe, aga itajang? Wettu sempajangmi sibawa amatengeng. Degaga lainna. Nasaba okkoki pallawangenna sempajangnge monro mate. Jadi, iye metotu sempajangnge parelluki matike, ijagai madeceng. Ya. Jangan kita korbankan ibadah sholat kita hanya karena perkara dunia. Dunia yang kita tinggalkan ini kita utamakan. Tetapi sebaliknya, kalau orang beriman itu dia mengutamakan ibadah sholatnya. Karena ibadah sholat itu jelas, miftahul jannah, paggoncinna suruga, miftahu kulla khair, paggoncinna sininna decengnge. Jadi, de metto nawedding itetta sempajangnge. Hadirin sekalian. Sehingga ada ulama pernah mengatakan bahwa ketika kita dalam kubur nanti, narekko koni matu laleng kuburuta, iyaro sempajangnge alena metto matu welaiki pole ko pakkutanana Mungkar wa Nakir. Alena mettona nomoro siddi munriolo tahangi paccallanna pakkutanana Mungkar wa Nakir. Makkeda malaikae, "Man rabbuka?" Niga puammu? Aga nasa sempajatta? "Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila," dan seterusnya. Subhanallah, nappai siddi pakkutana lengkap pappibalinna. Mage? Nasaba engka mettoi goncinna jawabanna okko sempajangnge. Jadi, malitutuki jagaiwi sempajatta, yako ijagaiwi sempajatta selama tuoki lebo'na tanaewe, insyaallah alena matu baliki, jagaiki esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, termasuk lalenna kuburu'e. Makkedasi malaika, "Man nabiyuka?" Niga nabimmu? Mattesi sempajangnge makkeda, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh," dan seterusnya. Weh, nappai dua Pakkutanana malaika e lengkap memang ni, manessa. Jadi jawabanna matu Mungkar wa Nakir, narekko meloki baliwi, taniana ni baliwi malaika e, na baliwi naritu sempajatta. Napatalli Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, mancaji rangangi matu di lalenna kuburutta, hadirin sekalian. Makanya ibadah salat ini sesungguhnya adalah hal yang sangat penting, hadirin sekalian. To sukkuru maraja idi, engka mopa nawerekki teppe matu gangka Puang Allah Ta'ala, mannennungengi jama sempajangnge, terutama sempajang subutta. Iyana sempajang parellu ibakeri, ya, parellu ijagaiwi. Yako parellu ale memanni aleta wettu, pekko cara de to maddoja na ideni itettangi sempajang subutta sibawa berejama. Ya. Makanya ulama-ulama itu irondai mettopa tu sempajang subuh e. Jangan sampai kita terlewat waktunya. Ya. Engka tau biasa massempajang subuh, tenana patu, napasijama sempajang duhana. Ya, ini tenana mappasijama sana, mappasijemmu. Ya. Nah, ini biasanya terjadi karena naangga enteng iyaro sempajang subuh, padahal sitonga-tonganna itu sempajang subuh nasaksikan malaika e. Sempajang kaminang napoji Puang Allah Ta'ala, inaritu sempajang subuh e. Tongangi dua rakami jama, naikia appalanna luar biasa, hadirin sekalian. Faka'annama shalla kulla lailatin. Seakan-akan massempajakki mappammula puraki massempajang issa, gangka tamana sempajang subuh ya, hadirin sekalian. Taraweta lagi tuna ramalasi laddeki mulai 20 rakanna. Makkitangnga mopi mulai. Apalagi narekko memanni massempajang, mappammula pura massempajang issa, gangka tamana sempajang subuh ya, subhanallah. Ini hanya dua rakaat saja. Nah, sininna tomatoa malebbiku kemana hadirin, ilalenna i kesempatangnge uparingerrangiki pemeng. Sebelum saya masuki ceramah singkat ini, uparingerrangiki tajama lalo iro puasa Syawalengnge. Sukkuruki maraja idi gennani puasata, lettuni puasata, malleppeni tu. Ya. Ya, ko engka mupa tau depa na najamai puasa Syawalenna, tajamai masija. Nasaba de nagaga cau alebbina nappunnaiwi puasa Syawalengnge, fakana saumud dahr. Pada narekko mappuasaki sitaung. Niga kira-kira mulle-mulle mappuasa sitaung? Ya. Ramalang lagi biasa makkitangnga te jamai. Ya. Maperra-perrami. Ya. Naikia batena Nabitta sallallahu alaihi wasallam, sapparaki lala pekko cara iya kasi ummakku mega appalana lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Pekko cara kasi ummakku nasalama linona, salama akhiratna. Batena Nabitta sapparangi lala napasiangkaki sibawa umma-umma mappura laloi. Yako melo pasiangka ibadata sibawa umma mappura laloi, de baja pada, hadirin sekalian. Magala umma riroe makasiwiang beribadah. Magala. Ya, magala pinaidi. Malampe topa sunge'na, malampe topa umuru'na. Ya. De tu napada itella sunge sibawa umuru. Yako sunge, mappammulaki massu pale ku wettanna indo'ta, gangka makkukkuehe, mannappasaki lettu subue, iyaro itella sunge. 27 taung, ya, 40 taung, 50 taung, itu itella sunge. Tapi yako umuru, mappammulaki ballega, gangka mainge'ta. Ya. Mappammulaki ballega, gangka mainge'ta. Apa engka tu tau ballega, de na mainge. Macceppi ni, majjanggo ni, pada-pada ya, macceppi ka, majjanggo ka. Ballega, tapi de na mainge. Iyana he, narekeng Puang Allah Ta'ala itella umuru, mappammulaki mainge, gangka mateta matu, insya Allah, itu umur kita. Bahkan engka panrita terrampe makkeda, namoni mate tette jokka umuru'na, tabbilang umuru'na. Ina maneng mi sappa e, amal jariah, amala mallaring. Ya, okkoni laleng kuburu purna saleni keluargata, de na gaga to milo doangiki, tapi jokka amala e. De to massempajang naekia engka amala ilolong assonni. Ya, namoni de to massempajang, nasaba wettutta tuo engka memang na amal jariah. Ya, amala mallaring, amala mappettu ijama, termasuk ni passidekkata tomatoakki ke hadir. Ya, ini tentu sering kita dengarkan ulama-ulama kita, ustazta, muballigta, ilalenna kesempatangnge narampeki alebbirenna passidekkae. Sedekah yang paling mulia itu yang sangat bermanfaat kepada sesama manusia. Misalnya ipassikola tauwe, aja moto mabela, anakta na lagi. Yako ipassikolai, massidekkaki tu sitonganna tu, ko wija-wijatta, okko baineta. Ya. Napake baineta massempajang salisepe'na luar biasa, mega appalang ilolongeng. Jadi aja tamasekke ko baineta. Aja tamasekke ko wija-wijatta, nasaba sitonga-tonganna to massidekka sitonganna itu. Ya. Apalagi ko tau laingnge yang bermanfaat untuk orang banyak. Termasuk ko masigitta, termasuk ko panti asuhangnge, termasuk ko pesantren-pesantrengnge. Bahkan kalau ada yang dibutuhkan tengah-tengah masyarakat, melo mabbangun laleng tauwe, melo mabbangun posyandu tauwe, kita bantu. Siagi-siagi bantuangngi. Nasaba mancaji amal jariah tomatoakki hadir. Nah, inilah yang biasa disampaikan oleh ulama-ulama kita, jangan panjangkan usiamu, tapi panjangkanlah umurmu. Ya. Aga gunana malampe sungetta ko maponco umuru'e? Ya, pas mateki matu tappettu toni umuru'e, genna to umuru'e. Iyaro isappa namo mateki lettuki ko lalenna kuburutta, tette jokka amalatta tomatoakki engka hadir. Itu yang kita cari. Ya, iyaro isappa ro, pekko carana wedding matu lalenna kuburutta, tette engka amala ilonga esso wenni. Pada narekko tuoki makkamala. Ya, itu yang kita cari tomatoakki hadir. Nah, jadi ala massia-sia ritu narekko engka kesempatan nawarekki Puang Allah Ta'ala, apalagi di masegenewe waramparatta la ilaha illallah. Tapasipulungi okko bangnge, tapaddeppungi okko bolata, na de yanyameng-nyamengi matu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Idi'na tau termasuk tau macilaka, tau bangkerro esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Maka kita manfaatkan apa yang diberikan Allah kepada kita. Karunia yang diberikan Allah kita manfaatkan untuk diri kita, kembali apa kepada kita. Ya, lisu itu age ko idi. Maka Puang Allah Ta'ala, "Man amila salihan falinafsihi wa man asaa falaiha." Nigi-nigi to makkamala deceng untuk alena. "Wa man asaa falaiha," narekko takkalupaki ko Puang Allah Ta'ala, idi mato duppai mato esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi kesempatan ini engka mopa kesehatan nawarekki Puang Allah Ta'ala. Adisi-disingeng, ajappa-jappangeng, apanginringeng, terutama ni engka harta natitipka Puang Allah Ta'ala ko idi, iyaro ipake ro makkamala, hadirin sekalian. Kalau hanya kebutuhan dunia kita, ya ko melo maneng ipake iyaro sininna pappinyamenna Puang Allah Ta'ala, hartana Puang Allah Ta'ala nawarekki, ya, melo ipake ko linoe, de nagenna, de nagenna. Maka Puang Allah Ta'ala, "Alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir." Ya ko melo mabbicara nikmat Puang Allah Ta'ala, de nagenna hatta zurtumul maqabir, lettuki laleng kuburutta, tette de nagenna iyaro pappinyamenna Puang Allah Ta'ala. Nampa itu yassempuangngi timutta sibawa tanah, nasaba iyaro rupa tau de nengka nagenna. De nengka nagenna pappinyamenna Puang Allah Ta'ala. Terima dereke mappasitaru-taru. Makanya nikmat yang diberikan Allah itu kita pakai untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasengngi to panritata, pahikmai, tau de gaga sirina ko puanna, iwerengngi pappinyameng ko Puang Allah Ta'ala, tapi sininna iyaro pappinyamengnge napakemi mewai Puang Allah Ta'ala. Napake madoraka ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba bayangkan, madising irita watakkalena, magala, bahkan masagena pakkalinoanna, ya, pejabat misalna, tau sogi misalna, tapi de napake untuk beribadah ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. To bangsanana iya de gaga tanda-tandana ko Puang Allah Ta'ala. De gaga sirina ko Puang Allah Ta'ala. Ya. Yollini beribadah ipamaingakko makkada hayya 'alas shalah, lono sompe Puang Allah Ta'ala. Lisuko ko Puang Allah Ta'ala, ar-raja' ila Allah, kembali kepada Allah. Tapi de najampa iyaro ibadah sempajanna, de najampai passidekkana, de najampai sekke'na, de najampai ibadahna dan sebagainya. Kenapa? Karena dia telah menikmati fasilitas Allah, tapi lupa kewajibannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana bangsanana ciri-ciri to de gaga sirina okko Puang Allah Ta'ala. Aga nassabari di to massempajang, to mabbere jama subuh, to marengkalinga pengajian agama, to massidekka dan sebagainya. Nasaba engka sirita ko Puang Allah Ta'ala. Niga morekki dalle narekko tania ale marajana Puang Allah Ta'ala. Niga pajjappaki, niga padisingiki narekko tania ale marajana Puang Allah Ta'ala. Jadi nikmat yang diberikan Allah itu kepada kita, ya ko isukkuruki, natambai Puang Allah Ta'ala. Maressa aya'na, marepa tangkalinga, "La in syakartum la azidannakum." Ya ko musukkuruki pabbereku, utambaiyakko. Batena Puang Allah Ta'ala walaki. Isukkuruki mi pabberena Puang Allah Ta'ala, manessa makkada pabberena Puangnge. Tongengngi makkada idi makkaresoangngi naiyakia Puang Allah Ta'ala lalengiwi napekkoi carana tattamba dalle'mu, tattamba apa waramparammu, tattamba disingemmu, nasaba engkaki sukkuruki pabberena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya memang tu itella sukkuru makarejjing jama. Mage nasaba jama-jamanna atie. Jadi itu sukkuru, engka tu tellu jama-jamanna atie. Pertama sukkuru, sabbara, ikhlas. Ya, tellu tu jama-jamanna atie. Ya ko dena mapaccing atinna tauwe, siladda molai tellue. Ya. Engka tu to terima kere-kere, berarti dena sabbara, berarti majasi atinna. Ya ko engka to iwerengngi pappinyameng ko Puang Allah Ta'ala, dena sukkurukiwi, temmassempajang, temmaga, temmaga dan sebagainya, berarti desi gaga masola si atinna, macarepa si atinna, hadirin sekalian. Terutama itella ikhlas. Ya ko meloki massumma, mabbere dan sebagainya, ya ko meloki beribadah ko Puang Allah Ta'ala, de to ikhlas, aja tamabela sappai, sappai he, paccingi jolo atitta, hadirin sekalian. Makanya sakhalatil qulub itu, membersihkan hati itu, tazkiyatul qulub itu memang susah sekali, hadirin sekalian. To massikkiri e lagi, to maringerrangi lari ri Puang Allah Ta'ala, maderri takkalupa. Ya. Apalagi narekko melo ibicara itella amala, ya. Depa gaga jaminan lettu makkukkue he, puasata wettunna Ramalang, taraweta wettunna Ramalang dan sebagainya, engkana jaminan natarima Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kita itu selalu berharap kepada Allah. Mamagi-magi niterima malempui Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sininna amalata tomatoakki hadir. Jadi mapparingerraki tu, ya, mapparingerraki paimeng makkada, jangan pernah putus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. De tu nengka napaja Puang Allah Ta'ala jampangiki esso wenni, napatuju maneng tu parellutta. De gaga repona Puang Allah Ta'ala de napatujui, napatuju dalle'na, napatuju kesehatanna. Sininna pura natoro'e Puang Allah Ta'ala, engka manenna jaminanna, engka manenna taro-tarona Puang Allah Ta'ala. Jadi tergantung mani idi pekko carata tepperi, pakanjaki teppetta ko Puang Allah Ta'ala. Contoh misalnya, walekki contoh. Iyaro narekko loki ko Juppandang, engka supiri ibawa, ya, atau misalnya macceko ko oto panumpangnge, dero gaga karagu-raguatta ko supiritta makkada, "Maccamuko je mappalari oto iko." Ya. Biasa ki makkutana ko supiri oto iko mekki lo Juppandang, kada maccamuko mappalari oto. Engka moga simmu, itanga gare simmu. Maccamuko mappalari oto, diamma mabbussuang ammaki. Ya. Tapi iyaro keyakinatta ko supiri oto e luar biasa. Ya. Sepenuhnya itu tawakal kita kepada supir mobil itu luar biasa. Ya, tongeng-tongengnge makkeda, "Ah, macca moro, mattuju moro lettuki salama." Kira-kira yakko tau mateppe melo ibicara, nulle mappakkotoniro misalna teppe'na ko Puang Allah Ta'ala. Dia tidak meragukan lagi nikmat Allah kepadanya. Tidak meragukan lagi umurnya kepada Allah. Tidak meragukan lagi pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Musti napakanjaki keyakinanna ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampe tu mega tau de namassempajang, mega tau de naberibadah, nasaba ragui okko Puang Allah Ta'ala. Yakin okko linona, yakin okko alena, yakin okko padanna rupa tau, dena yakin ko Puang Allah Ta'ala. Narekko mabbicara keyakinangngi. Kan mabbicara keyakinan, konsep keyakinan itu dari hati kita. Condong kepada apa dan condong kepada siapa. Apa engka tau, de nassempajang, magi nassempajang, ragui, lebbireng ko linona. Yakko linona nalalu manessa, naseng alena. Yakko loka majjama, loka makkalawa, manessa engka poleang. Tapi yakko loka massempajang, nalla wettukku. Nalla jama-jamakku, iye tosi ro naseng sempajang mi urusu. Ya. Olo naseng mattuju jama-jamangnge selesai masija to lisu matinro. Ya. Tapi narekko tau mateppe, dena najampangi iyaro keyakinanna ko linona, okko mani Puang Allah Ta'ala. Ini mabbicara konsep keyakinan. Ya, makanya orang-orang beriman itu dia bagaimana istiqomah dalam menjalankan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampe itu biasa narekko engka wettu matu, ya, engka matu sewa wettu, natakkalupaki ko Puang Allah Ta'ala, berarti mabela si paringerratta ko Puangnge. Aga passabarang biasa takkalupa tauwe, nasaba nallupai si maringerra ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka pappasenna gurutta. Saya punya guru itu dari Yaman, Hadramaut, Al Habib Umar bin Hafid bin Al Kabir bin Salim. Iyaro sere nesso engka kajianna secara online. Kita ikuti itu. Engka pappasenna ri gurutta makkada, "Eko mappammulani matu madodo-dodo teppe'ta, apa di mana sialeleta bettuangenna makuttu-kuttuki si beribadah, tabaca iyaro Bismillahirrahmanirrahim." Perbanyak membaca Bismillahirrahmanirrahim. Yako ipeneddingiwi, yako isappa ise'na iyaro Bismillahirrahmanirrahim, memang luar biasa hadirin sekalian. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala ibaca, okkoi pammasena Puang Allah Ta'ala monro ritu namawedding magala watakkaleta. Ya, ini amalan yang kita baca. Yako mappammula si madodo-dodo teppe'ta, ya. Mappammula si makuttu-kuttuki beribadah ko Puang Allah Ta'ala, terutama sempajangnge, pamegaiwi baca Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Dengan bismillah ini, insya Allah ada kekuatan batiniah, kekuatan lahiriah, supaya kita taat beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin sekalian. Ya, iya biasa narampengkan gurutta, narekko pano-pano engka tau takkalupa ko Puang Allah Ta'ala, biasa tu. Ya, biasa tu makaleleni pau-paunna, biasa makaleleni pikiranna, biasa lau salani napassunna. Magai nasaba takkalupani ko Puang Allah Ta'ala. Iyako makanja paringerranna ko Puang Allah Ta'ala, insya Allah napattuju tu alena. Magai nasaba makanja si atinna. Nasaba iye memang tu sentralna idi rupa tauwe okko atie. Makanya ini salah satu fungsi daripada ibadah salat itu, bagaimana supaya hati kita ini terkontrol. Ya, mattuju deceng iyaro atitta, mattuppu ko Puang Allah Ta'ala. Gangkanna, yako puraki massempajang, ijagai si iyaro paringerratta laleng sempajang. Konsepna tu makkeda sempajang teppe tu jene telluka, bettuangenna pallawangenna sempajangnge, ipake mabbokong iyaro paringerratta, mappammula iya subuh lettu matu loro, ijagaiwi paringerratta. Ijagaiwi ise'na sempajatta. Ijagai bokotta tu na iya subue, lettu pallawangenna matu loroe. Yako lettu matu loro paringerratta makanja mo, loki mabbere jama ko masigi, salamaki si. Salamaki si. Yako pallawangenna matu loroe, mappammulaki takkalupa ko Puang Allah Ta'ala. Apalagi nagala-galani linota, engka toni bottingnge, contoh. Engka toni acara laingnge, engka toni, engka toni, pagala-gala. Sedangkanna engka to napertahankan paringerranna ko laleng sempajang makkeda, "De, musti usambungi paringerrakku ko sempajang laingnge." Sempajang lorona matu, insya Allah. Ya, gangkanna mattuju decengi tette lo mabbere jama ko masigi, berarti to salama bahasanani. Ya, salamaki. Ya. Nasaba itu pallawangenna sempajang itu luar biasa, hadirin sekalian. Okko musti ipertahankan iparingerratta, ipertahankan ibadata, ipertahankan istiqomata ko Puang Allah Ta'ala. Nasaba iye memang natu narekko meloki missengngi makkada niga tau makanja paringerranna ko Puang Allah Ta'ala, ite sempajatta. Ya. Taparessa aleta ko pallawangenna sempajangnge. Iyena engka tau makanja paringerranna ko Puang Allah Ta'ala, ite matu sempajang parellunna, sempajang wajibna. Najama pallawangeng wettu, yarega pammula wettu, yarega paccappureng wettu, tasappai. Ya. Termasuk aleta taparessa. Yako tajamai pammula wettu berarti makanja tu teppe'ta ko Puang Allah Ta'ala. Makanja paringerratta ko Puang Allah Ta'ala. Naikia narekko ijamai, mammatu-matuki jamai, matupi najama malampe mu loroe. Matupi jama malampe mu assarae. Matupi jama malampe mu issae, lettu mu subuh, misalna. Iyako mammatu-matuki majamai sempajatta, hadirin sekalian, okkoni mappammula tu malem-malem mateppe, de nipeneddingi. Mega tau malasa atinna, malasa teppe'na, de naburaiwi. Iyako takkalena malasa, la ilaha illallah, batena sappareng pabbura. Peddisi cedde, ayo lojo malanga pabbura. Dia memang makanjae, tapi ko malasi atinna, takkulupa ko Puang Allah Ta'ala, de nasappareng pabbura alena. De nasappareng pabbura. Padahal eganna mo pabbura na Puang Allah Ta'ala. Iyako takkalupaki ko Puang Allah Ta'ala, madodong teppe'ta, alaki bilang-bilang, alaki wae jenne, angaji-ngajiki, assempajang sunnaki dan sebagainya. Itu nacassi teppe'ta. Ya. Napalisu paringerratta ko Puang Allah Ta'ala. Ya. Jadi, aja na laheratta bawang isappareng pabbura, isappareng toi pabbura yehe atitta he, batitta. Marakko tu batinna te makkukkue, hadirin sekalian. Iyako mabela pole ko agamae, tomatoakki hadir. Iyana engka to naseng alena lele-lele lo liburang, sappa ketenangan jiwa. Depa namanessa manyameng pineddinna itu tau itu. Maka mai, qiblatul lil jasadi ilal Ka'bah. Iyepa tu namanyameng pineddinna utakkaewe awa batitta narekko mangolo ko Ka'bah e, bettuanna to massempajang. Iyako meloko sappa anyameng-nyamengeng, atennangeng, okko sempajangnge monro. Iyako meloki sappa ketenangan, okko Eropa misalna, okko Jepang misalna, macenne-macenne sappa hiburan-hiburan, loki pantai-pantai makkita-kita, depa namatenna pinedditta, hadirin sekalian, secara hakikat. Untuk mendapatkan ketenangan lahir dan batin, engka ko sempajatta. Magi ko puraki massempajang, pada seddi ko matenna pineddingnge, amang sedding aleta. Ya. Pada seddi degaga was-was, tidak ada lagi keraguan. Kenapa? Karena ketenangan itu terdapat pada ibadah salat. Jadi, iyanahe bokotta ilalenna sempajangnge, perlu ibakeri, isappareng laleng aleta, pekkogi carana makanja paringerratta ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, aja tamasiri massikkiri ko Puang Allah Ta'ala. Aja tamasiri makkatani bilang-bilang. Aja tamasiri mattasabbe ko Puang Allah Ta'ala. Aja tamasiri paloppoi saddatta narekko mattasabbeki. Mai tamasiri. Nasenna Puang Allah Ta'ala teppu. Magero idi tamasiri teppu asenna Puang Allah Ta'ala. Dalam keadaan orang ramai, berbanyak orang. Mega tau, masiriki sabbing, subhanallah, walhamdulillah. We, masirika Ustaz, naseng amma ka teria, monri topa siaro. Teteppu asenna Puang Allah Ta'ala. Aja tamasiri. Justru ketika kita berzikir di tempat orang banyak, banyak orang lupa kepada Allah. Pada saat itu kita ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah, macicca iro tajanna tasabbeta okko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja tamasiri. Ya, apa engka tu tau masiri narekko mega tau massikkiri Puang Allah Ta'ala. Eko alelena wae nakkatenni bilang-bilang tapi de napaloppoi saddanna. Aja tamasiri. Sebut nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena hanya Allah lah yang pantas kita puji dan besarkan namanya. Ya. Jadi, yeko na pammula matu, baja sangadi ko takkalupaki ko Puang Allah Ta'ala, palisui pemeng iyaro sumange'na sempajatta dengan cara berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana tu pasilengangngi, ya, makkeda gurutta denre, itu pasilengangngi idi to sadar e sibawa to jangengnge. Ya. Iko tau jangeng tu nallupai alena, tapi de nallupai Puang Allah Ta'ala. Tetap maringerrang ko Puang Allah Ta'ala. Tapi iye tosi di to sadar e, to sehat e, ingerrang aleta tapi yallupai Puang Allah Ta'ala. Tega contona, manessa makkeda pappinjamenna Puang Allah Ta'ala nawarekki, mega pengallitta, mega duppa ase, tapi yallupai massekke e. Yallupai massempajangnge, berarti termasuk tau jangeng. Tau malasa. Ye bappi, yasepi tau jangengnge he. Nallupai alena secara hakikat. Naekia de nallupai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biasaki mita tau malasa, ya, terina tangnga lo yase maka berarti maringerrasi ko Puang Allah Ta'ala. Makanja paringerranna, bahkan engka tau irita, subhanallah, serena soloka pare-pare, engka tau jangeng wita massempajang ku wirinna tattanae. Berarti iyaro idi pasilengaki antara tau malasae sibawa tau madecengnge, okkomi paringerrangnge tomatoakki hadir. Inilah yang senantiasa kita lakukan setiap hari itu, bagaimana supaya menyebut-nyebut nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fadhkurullaha dzikran katsira. Ya. Ingatlah kepada Allah sebanyak-banyaknya. Ya. Apa iya ko narekko makurangi sikkiritta ko Puang Allah Ta'ala, makurang tasabbeta ko Puang Allah Ta'ala, biasaki nappakolonto-lonto linota. Biasaki takkalupa ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, makanya ketika di bulan Syawal ini, bulan peningkatan namanya, jadi bulan Syawal itu artinya bulan peningkatan, bukan bulan penurunan. Ya, pene ipenceng iro ibadata ko Puang Allah Ta'ala. Jangan pernah puas dengan ibadah kita di bulan Ramadan. Nasaba yetu ballisi e makukkue, setangnge makukkue, mattonga-tonga toi pengaruhiki pemang. Pekko carana nallupai maneng iro ibadana. Paja massempajang, paja mangaji, paja mappuasa, paja massikkiri. Nasaba yetu ballisi makukkue meloi balas dendam. Ya. Yasengngi mattonga-tonga beribadah tu Ramalang, mattonga-tonga pi ballisi makukkue pengaruhiki he. Ai pajeni massempajangi, megani ibadahmu. Haji topo. Ya. Ahli sedekah topo. Isa suruga ko jeko. Pajaini. Kurang-kurangi ni. Batena tu ballisi makukkue pengaruhiki. Maka jangan pernah kendor, jangan pernah lemah untuk mempertahankan keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk ni paringeratta ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, aja tamasiri ye, makkatenni bilang-bilang. Aja tamasiri teppu-teppu asenna Puang Allah Ta'ala. Yako engka aga-aga makaleleng irita, akkadaki astagfirullah, masya Allah. Yako engka aga-aga mappakario-rio, teppulo pui saddatta, alhamdulillah, tabarakallah, dan seterusnya. Ya pudi makkada, "Boe, hebat pa, hebat pa." Dega appalang lolongang. Ko makkadaki, "Subhanallah, tabarakallah." Di samping kita berzikir, engka to appalang lolongang. Weh, masya Allah, acca pa anakku ko sikolae di, ringki sidi si. Ko makkadaki, "Macca memang anakku." Ya pak guru ko bolae, pada de engka pak guru anakna. Ya ko makkadaki, "Subhanallah, tabarakallah, alhamdulillah." Engka appalang lolongang. Di samping kita memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala, maringaraki Puang Allah Ta'ala, engka to appalang lolongang, hadirin sekalian. Nah, jadi intinya ya bicaraku he, mappamula pertama lettu makkukku he, maka menjaga zikir kita kepada Allah itu perlu sekali. Apalagi di bulan Syawal ini, jangan pernah kita melemahkan iman kita. Jangan kita mengurangi kualitas ibadah kita. Aja nokko Ramalangnge beribadah ki ko Puang Allah Ta'ala, fokus beribadah. Justru pallawangenna Ramalang pemang perlu ifokuskan, perlu itingkatkan, hadirin sekalian. Bukan justru lemah. Aja na Ramalang bawang to beribadah ko Puang Allah Ta'ala, makanja sempajang pennitta, justru pallawangenna Ramalangnge melo ipake mabboko, nasaba puraki napassikola Puang Allah Ta'ala, puraki nalatih Puang Allah Ta'ala. Bukan hanya sekedar meraih yang namanya pahala, tapi kita meraih ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa ya ko Ramalang itu engka tau beribadah nasaba appalammi nalellung, ite matu mappamula uleng Syawal, gangka uleng Sa'ban matu, ai, mau dodo-dodo situ teppe'na. Tapi narekko riona Puang Allah Ta'ala tuttung, de nakkada Ramalang, de nakkada Syawal, de nakkada Zulqa'dah, Zulhijjah, semua bulan yang dilakukan untuk beribadah taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. De napitte-pitte, ya, de napasilengang. Maka nasaba riona Puang Allah Ta'ala, iya mua puanna Ramalangnge, iya mua puanna saliwenna Ramalang. Napappada-pada maneng. De do napasilengang, apa engka to natuttungngi appalang, appalammi nasappa, tapi nalupai riona Puang Allah Ta'ala. Tapi narekko engka to makanja teppe'na riona Puang Allah Ta'ala tuttung, insya Allah. Itu tau itu de nengka napappisaui ibadana. Tette mattahajju, tette mappuasa, tette mangaji, massempajang sunnah sebagainya. Kenapa? Karena dia mencari ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. De nabbilang appalang. Yako mappasiangkaki sibawa appalang, iyanatu to itella abdun, atanna appalangnge, tania Abdullah, tania atanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dalam zikir itu ada rahasia. Apa rahasianya? Ketika kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, memperbanyak ingat kepada Allah, maka itu akan memberikan energi dalam lahir dan batin kita untuk meningkatkan kehambaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tappa engka tu ilalenna atitta mette makkada, "Ai, atannaka Puang Allah Ta'ala. Makuasa memang je Puang Allah Ta'ala. Maraja memang Puang Allah Ta'ala. Makuasa Puang Allah Ta'ala. Degaga makuasa lainna sangadinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala." Makanya ulama-ulama kita itu memperingatkan kita. Makkada yako uleng Syawal itu, "Qad aflaha man tazakka wa dzakara asma rabbih fasalla." Puraki tu napaccingi Puang Allah Ta'ala dosa-dosata wettunna Ramalang. Maka beruntunglah mereka. Qad aflaha man tazakka. Beruntunglah mereka yang disucikan jiwa dan raganya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di bulan Ramadan. Wa dzakara asma rabbih fasalla. Maka pertahankan kesucian itu dengan memperbanyak zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fasalla, aja lalo mammulupaiwi sempajangnge. Aja lalo mallupai sempajangnge. Namo mega sikkirita ko Puang Allah Ta'ala, namo assuaniki makkatenni bilang-bilang, yako deto massempajang, degaga angke'na tomatoaki hadir. Makkeda pappasenna gurutta Sada, namo tibo bara api, lete ri wae, luttu ri elle'e, narekko de nassempajang, aja maccinro lai. Inilah pentingnya ibadah salat, hadirin sekalian. Saya kira inilah yang sempat kami sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Sebagai kesimpulannya, mari kita menjaga ibadah salat kita. Aja na ibadah wajibta bawang tapatuju pekko cara wedding itamba-tambai ibadah sempajatta, termasuk sempajang sunnata, hadirin sekalian. Narekko meloki masagena pakkalinoatta, meloki masenna akkalinoatta, aja lalo tatettang sempajang tahajudta. Namuni dua rakang. Usahakan sempajang tahajud ki. Eganna labbireng nappunnaiwi atanna Puang Allah Ta'ala nassabari sempajang tahajudna. Yako meloki masagena pakkalinoatta, meloki natingkatkan derajatta Puang Allah Ta'ala, assempajang tahajud ki. Namuni dua rakang. Perrangi ro tinrota. Iya mappammula tette 11, gangka tette 1 matu, usahakan ya engka sempajatta kuro parelle'na, nomu dua rakami. Iya ko mabiasani massempajang sunna tahajud, usahakan assempajang witriki. Jadi tania tu baru ramalang engka sempajang witri, namo pura ramalang engka to witri, tette jama hadirin sekalian. Makanja narekko jama witri e dua satu, aja na tellu langsung, tajamai dua satu. Nasaba Nabitta massempajang witri dua satu, hadirin sekalian. Sekiranya inilah, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala merahmati kita semua. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita kesehatan, memberikan kita kekuatan iman. Semoga kita semua mendapatkan keselamatan dunia wal akhirah. Dan insya Allah, sipulungi matu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagai penutup, mari saya mengajak kepada hadirin sekalian untuk baca-bacangi Fatihah warialata. Imulle kapang tu makkura-kura Fatihah ta ko warialata, termasuk tomatoatta hadirin sekalian. Maka kesempatan ini saya berharap kepada kita semua, kita baca Fatihah untuk semua almarhum dan almarhumah keluarga kita. Ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baiti ajma'in. Ala hadhihi niyyah salihah wa kulli salihatin niyyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Untuk sininna guru-gurutta, Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim. Untuk dua pajajiatta, Al-Fatihah. Ar-Rahmanirrahim. Ghairil maghdubi 'alaihim. Untuk isa bolata, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Untuk aleta maneng anreng selamakanta, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi taufiqi was sa'adah. Minallah musta'an ala tiklan, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.